Ifetu Alahiri KTV timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana ndi zoonadi zenizeni zomwe zikuchitika dziko lathu la Malawi ku nthawi ino ya zisankho. Chonde musasiyire panjira audioyi muimvere mpaka kumapeto. Ndi zambiri zikupezani mosavuta, mupange like, share komanso subscribe alendo nonse pano pa Alahiri KTV kuchimake kwa nkhani zosiyanasiyana. Ndite bwino olo munthu akaruza ndewu ukuona kuti apa akukung'ontha ata zako akukung'ontha akuchapa mati ani kabwerizaso mawa imene sinati ko munthu wapandiwa ayosatero yayo ukapandiwa munthu uvomeza ndinapandiwa sonya apo kozengwa zambiri mashini mwakuti tukumbuka panthu jananera palibe chinyengo le nduno kulibe chinyengo ndipo tukakale anthu mmaswaza ndali a president wathu analipo yawachakwera ifenso tifa MCP koma kuvomereza zinthu kuti ngati anthu atimenya kuyambira kale ifa MCP sitinawinepo ayi ndipo kuti tiwine chipani ichi cha 2019 chifukwa cha alliance foli uli paokha sanakakwanisa ndi ndazina tiziyamba ku chilungamo chinthu chabwino ko basi chilungamo chimayendesa njira koma ayi mwakuti kabwera mashini mwakuti ayi tikapandiwa sitikuti mawaso tikabwezereya ndikuti akatikung'ontha so kwambiri ndiyewu ndimene waimenya yoyamba ukaluza soti ankabwerezaso ndo akungokupheratu tsopano kuvomereza chinthu chabwino akuluakulu. Zochitikazi ndi zinthu zopweteka zowawa komanso zina zoti munthu coach adona kuti timu yake pena munthu akufoka amonjezera mphamvu. Zinthu izi zinafanira kupangira before ife kuti sanapite kuzisankho and vice president sikutenga kumpoto mistake kumene uyo unafuna kutenga kumwera alupe mnuzi kumene kuja kunani na nkhumwa kumene kuja mwina atithandize kuti tipeze mavuto achiga chakumwera kuti zachitika tivomereze koma sizinachite bwino chifukwa akagangataja ndi achisale amene aja ananena wokha pa nsonkhano kuti nife kubwerera mboma ndi list ya anthu ena amene ndikuphandeka ndikuwa mboma la MCP andi waja kunena kuti akuthana ndi anthu onse achikeche pakati ndi apa anthu ambomangidwa ndina ngati alumbiritsidwa amangidwa anthu angati zodandaulitsa zopweteka zolilitsa zosayenera kuchitika zimene sitimembekezera kwa ife zimene zachitikazi zaka 5 mboma kena tubweraso kunja kwa boma makakatsutsaso chopweteka chosayiwalika kulingana munthu anali ndi mwana wake wapita, mayi wake wapita, bambo wake wapita, misozi yathu ikutsikira m'mimba amene dzulo timakachinyika inki ndikumakavota ndikumadikira malizatsi lero malizatsi ndi opweteka yolilitsa tibe kwino kopita tidzapita kwa ndani ngati chipani ichi timawerenga Dedza, Lilongwe, Mchinji, Kasungu, bwereso Mzimba, Dowa, mapita Kalonga, Lumpi, Chitipa, Kota Salima, timapita Ncheumu, timapita kumwerako timembeza kuti tilandira malizatsi abwino koma apa tindi nkhawa kuti azitsogolera wathu chimene chingachitikire ndi chani kuti azitsogolera wathu akhala sefu akhala otetezedwa pamenepo kwathu ndikulira apandeza tivuta sanamizanepo
Then ngufuna ndiyenjeze azibala zanga ina Ledison muno guys tisabange mistake ifuato lolo zimene akugambirana ina Chimondo Banda ina Jessica Bwira akuluakulu siziteka ayi chifukwa chani imwe mungadziwe ndiyonena kuti anzathu a TPP ationelera zomwe tikufuna kupanga te amalayo wonse panopa ali tcheru kuti muoneso panopa game yativula chifukwa ndipereka ngati example muone ule MPC panopa lero lili maona mamapa yating'alula aro guys yating'alula nde tikamapanga zinthu tizipanga zinthu zonena kuti anzathu akalowa pampando tisavulu kwambiri tudi abwana vilimbuko mumba siziteka kwa yale mene ndakuza kuti siziteka anthu ngoda kuti mavuti ati muone chiyabeso tidakuzana naye wapanga msingano muone zinthu za matudwa makoma asayinidwa manu visualizations de kuti manamba akaja akasukunize ndizabodza guys sizingatheka kwa ali yese panopa manamba acha ali nawo even MBC ababa sisi mbali yathu kuti tingane kuti ayi mwakuti ndizonena kuti ndipo zonena kuti apatsidwa ndalama 6 billion tali manje muone ali mpopo acha aying'amba kale taisira matilu awa atikaninga kwesira panga dziwa awa atikaninga dzulanya matatu kuna vanazona kuti apale za TPP kuti akasokoneze kumalo kuja basi kani chafera yapeduka kuona kula kusizikuenda kwa anyamataja chikazo limwe zinathika kuti anafala za TPP ndikambisa dziwa because TPP tidaika pa mavuto bwetu TPP yambedziwa koma kuti muone chete guys isanamizane boy game apa ndiye ativula akazingoeneka kuti tisunthe for akangoti awina obvious guys abweza zomwe timapanga ndiye kumbalinga dai ine vanobadisa ndinokhozeka mawa muno ndikutuluka ndikulowera dziko la Zambia ngati sindolowa Zambia Tanzania koma kwenikweni kuti ndipita sindikuuzani ndidzakuuzani nditafika chifukwa kuti anthu achitedze kuti ndipita kwakuti mwayidziwikenso kuti mabodaso mukhozaso kuchimaso kwambiri nde abale anzanga ndiyangofuna kukuchenjezani Chimondo Banda tinkamafotokoza namala kuita zinthu apresident athu acha sikuti anayendi vuro kwambiri yayi ayi koma Chimondo Banda amalamulira kwambiri achikutiracha akapatsa zinthu amasowetsa mukuona tinapanga system kuti magetsi adzivura network koma ndi mmene amalawa idiso lilili timangoti tikapanga pang'ono amalawa kuwakale tikapanga izi maradio alengeza kale awala wakundesa una mizimu shala mulungu akaloza kuti ndikufuna kudalitsa uyu olo munthu atatani guys sizinathe nde sindikudziwa kuti pali panga bwanji guys mbali yanga ine ndikuona kuti zisiya chifukwa izi tipeza nazo mavuto kwambiri zoona kuteteza nkhani ya chilimi ya black box ndizoona kuti mwina anzathu alivulitsa mati chikhazo kuti mwina anzathu asikuwapatsaso bize kwambiri naso nkhani imene sadaka ifukula sadaka limbanayo koma amene panga yonchimo ndikhanga tokulezera moto ndipo amalawi maso awo ali chero ndipo sakugona timaoneraso ma television apa aina Joab yakhaza kuzodya kuti muone ma percentage guys nenda ambiri amene TV kutenga kuti muone pa Central Region pano sululu tachira bwino ayi zativu lero pano tambo manena system chiromwe ayi ATPP alowa mu system wakulu tisanamizane ayi zone zimene panga zija kuti mwina sizingatithandize pang'ono DPP lo abanye mu system ya megi upeza system ya megi akuizwa nda megi ndi mathematic DPP sinamba kuisa mathematic abantu bene tutabwerekeka kwambiri akomwe danzanga pa kuwerengera pamanyo ma polling center akulu meja ndati bwereka faji kazoka rundu jamuna amangolowa machini mamonitacha siku zinakuzozo kodi zinotana kuzina akunguruka mafika bwa akungolemba kuma pajapa akumoyerenga pamapa manja 1 2 chakuti ndiye kuti muoneso khoti tinatigamula kunena kuti mavoti
asana awerengede machini azerengede pamanja awerengede pamanja mutu adzadzikana mumachini ndiye muone waja machini phindu yake ndi chani simoto angowerenga pamanja chifukwa pamene paja anene kuti awerengede pamanja namba la pamanja sakasakhale ndi amachini anati pangatu ndalera kulako pama system anambas amene tidawonjezera mu machini achi sangagwire ntchito agwira bwanji ntchito ndizovuta sangagwire ntchito lo pang'ono ndi zika zinthu zotivuta kuti tipange increase ma numbers de izizi ngofunika kuziona patali makomuledi anzanga tisero limba nazo kwambiri tine maja machenji amene amajira ndayina chimwendo kuganize chamatwatsa mwina ka 1 million ka 2 million yo aja amaja mabiliyoni maka amabaso amaja sundala maso ma dollars ndalama zochuluka kwambiri nde kaya nezi ndesa kuna mizi nigezi ndazituluka inesa apa mapero ake nde ndilo wa DVB kuti ndani ndizikhala safe kufuka ndikapanda kutero mwaizikire ndiye kuti ndizakafika kundenda ine zizi ndazisiya nkhani yakulu yofana kutsazikira kuti nende ndikuloka dziko muno kuti zinthu zine zikamachitika ine zisandikhuze zilizapezeka zaka zoti ineyo ndasamala moyo wanga ndapulumutsa gawo langa la zinthu zanga zina ine amene muzikhala mumanga mapulani konkuno siziyenda just imagine muone Jessica bwino waluza MP kwawo zikale ng'oma waluza MP ko are you serious guys ina gangara ya mwapangira propaganda acha muona awina ndiye kuli amati mkaladi yelo man Samia Sulaiman aende limuvanteza aro guys ameoja ndesa apanga chibwana ayi ndipo mkada amenoje akangora akalowa parliament mkalada amenoje akulu kuli nyekwe nde mudziwe ndipo yakungana aina everno chimuli enjachi abwereraso ku DVB ine zimene zingona kuti ndimira for zori ndazizulu lumu musu muthu ndipanga so remove ndibe vurona lilosi ndipanga protect my life sindikufuna kutuza moyo wanga zimene sindikufuna kukhala kundende ndikufuna ndichoke ndi banja langa ndiye kunja tikasamala banja langa mantani zikatafika kuti zazizira bwino kupilitsana makalabara zabwerera basi